Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Dibrugarh along semi prapjin pen Karbi hemtun kimrang pon nangji pusi Dibrugarh KSA Student Association atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi pinpur alo kepajirdam. Delhi Jantar Mantar along choche chunche pin chonam vanchuk atum pen kachesong along India Gov atum prapjin pen chingvai dam nangji pusi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen kachiningri. Diphu Rongkhelan Rongchitim along Footmark akhulat aphan longle patta ingthadet aphi sitame akhulat ahem abang ehapdet pusi alam keklang. Kechengsi 7x7 Football Championship 2026 Hanjanglangso pathu aklam along pathu pangcheng pon. TVC kehok alo pajir pon thek apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Bili Mohan Khaklari, VDC Chairman atum aphan kechoro pajir pon. Abarim KLNLF, KSA, KCS, KRA atum pen chepatirpi ponsi Nilip aroi, Kaliani mate Phonglangpi along quintal isi ra lin 50 susi alang ok kejok pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Dibrugarh arongsopi along lo kacharli bom Karbi Riso Ejang atum pen chenglok Dibrugarh arongsopi along kedukdet Karbi arat atum si kachelangdun atum ta ador keso hotel along keboha dam un-e ajo kedo athai ave ajok pensi batai batai kesung sitame chetong pon danglo. Lapusonsi Dibrugarh arongsopi along Karbi Riso Ejang atum toklang kacharli atum pen sitame kedo kethak athai ave keboha athai ave pen kesung sitame penang an kechetong pon danglo. Lasi Dibrugarh arongsopi along sitame Karbi hemtun jongsi kimrang ponlo putangte lahai kesung pen jok ponpo pu matha ponsi Dibrugarh arongsopi along toklang kacharli bom ariso ejang atum mate Dibrugarh Karbi Student Association abitung atum pen Diphu an vangsi MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetong ponsi Dibrugarh arongsopi along sitame prapjin pen Karbi hemtun kimrang ponvek nangji pu pensi chiningri lo pipajir damlo. Lapen ke Dibrugarh arongsopi along longle jongsi longlo putangte prapjin pen Karbi hemtun sitame kimrang ponpo pusi MLA mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pente lamchak chipidun thek apot Dibrugarh Karbi Student Association akonchunbang Sarbamon Teron pen kachoro pajir pon. Bom la Dibrugarh along sitame nelitum la Karbi student hadak penang an atum ke heloving heloving pen Dibrugarh an pulote Karbi Anglong pen heloving atum ma. Lasi nelitum along kevang la parents atum pusitame, guardian atum pusitame nangchethon atum tame hadak nelitum student atum si la room hai tame ahut pen nangri pidun tha, nanglang pidun tha pu la room hai tame kiri pidun tame hadak Dibrugarh along ador adam tame sodak. Lason ahut tame penang an atum ke ador kekom along nangri pidun tha pu dak nelitum aphan nangchiningri. Seta penang an along ke nelitum la kesung ipu nangkok ketik abang ke la ador tame pachemela dun, pachemela thekthe pu la penang kesung ta dun nangkok ketik lo. Laso aphuthak pensi nelitum la pini tame CEM sir along tame nelitum nangchetong aphan vanglo. Lapen memorandum tame nelitum CEM sir tame pilo. La Karbi hemtun Dibrugarh along establish mate hadak Dibrugarh along nangkekim nangpakim piji aphan. Nelitum pini chetong abang ke positive si sir pen ta nangchechak dun iklo. Positively alangli longle hai sitame nelitum aphan hadak lang pon ik bom mon. Mate nangtum jongsi ador kekom along le long pon pusitame sir aphan nangpathan toi si sir abang ta nelitum aphan nangthan dun iklo lapen sir sitame government pen sitame, Assam government pen sitame la longle aphuthak sitame kachingkipo pu alangli sir sitame nangchechak dunlo. Non la Dibrugarh Karbi Student Association det pu lapu kalilo. Nelitum along nangdodunlo la, nelitum la Dibrugarh along nangkacherap dun ke la Lakhimpur, Dhemaji, Sibsagar, Tinsukia, lapen kaprek kaprek la Upper Assam along an ke nelitum along parlo ponlo. Lasi Upper Assam along an ke ilitum chethek pon longlang non ta Karbi hemtun abang ke avelang. Lasi Upper Assam along majok sitame mane mentu ne hapunat la Karbi atum tame ahut pen ke Arunachal tame kedam atum ta do, kaprek kaprek adim kedam atum ta do Upper Assam. Hapunat kedamlo pulote chethek dun long la Karbi hemtun ave, yar ave ke kesang adim tame ave. Lapen mo pen kepu ason thakthak si la keso kachelang atum abang ke la Dibrugarh along vanglo putame dak Assam Medical College, lapen ako Lakhimpur Medical College along sitame dam pusitame hadak Karbi hemtun lahai kave ajok pen siksak-o. Lasi Kachiningri kangtung abang ke lalo, sar aphan ta mo pen pu ateng alangli ta nangchechak, ke nangchechaklo puvoiphit sitame un an ke paprapji aphan sar aphan sitame chiningri thule thotlo. NEET asalang karju alo mate question paper batai batai kelikdet ajok pensi labangso NEET asalang ketokdunji ariso ejang atum pen ke NEET asalang ketokdunji aphan ko-an pen lone alanglitum kasi kachedang. Laso aputhak pen alanglitum ke ningduk semi pini an ke dolo. Lapen lapunat kedukdet ahemtun atum pen semi asomar atum aphan NEET asalang pondunvekji pu pen ajok pensi alanglitum semi ko-an lone akhidat chepadam nanglo. Laso alam aputhak pen penang an ariso ejang atum ke ningduk pen semi aphrang chendet atum ta dopik anlo. Labangso alam aputhak pen adai keduk labang ke Union Education Minister Dharmendra Pradhan kechokche ajoinelo. Lasi prapjin pen Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan ke arpu pen pasunvek nangji pu pen ajok pensi Cockroach Janata Party atum pen chepatirpi ponsi Delhi Jantar Mantar along choche junje pin pen kedamtang Vosik niphai 28 arni pen kachesong asai dengponlo. Labangso kachesong along pen semi Sonam Wangchuk semi cherap chetodun pensi choche junje pin pen kachesong asai dengponlo. Sonam Wangchuk abang choche junje pin pini Jakong niphai 17 an abang ke ni 20 an nangchok tanglo. Laso kachesong along pen semi India Gov atum pen prapjin pen chingki chingvai damvek nangji pu pen ajok pensi Karbi Anglong Women Justice Forum abitung atum pen semi India Prime Minister aphan tokjir alo semi Karbi Anglong DC pinpur alo pajirdam. Sonam Wangchuk amethang jongjung aphan le labangso kachesong kali, labang ke non ove kimi ariso ejang atum akai mesen nangji pu pen ajok pensi kachesong pon. Laso along abang ke Karbi Anglong arat do-an semi kacherap chetodun abang lapen ardi pidun abang akenangsot do pusi Karbi Anglong Women Justice Forum tiripi amaiphi Belet Beypi pen chiningri pedopon. India along a Prime Minister Narendra Modi kehai aphansi nelitum panongsi labangso memorandum alo abang ke nelitum pajirponlo through Karbi Anglong DC. Ladak memorandum itum kepini kepajirpon alamthe aputhak lalo. Itum kedamtang NEET a paper aningkanvang mate apholvang tame ke-leak pen student atum aphan mate youth atum akanahok kethedung aso aputhaksi nelitum Karbi Anglong Sorlo Asong mate Karbi Anglong Women Justice Forum hui tame alanglitum non chesongbom along ka-support dun laso aputhaksi athepi abang ke ketokpon. Lasi itum kadokave social media news tame chinilo lapen theklonglo. Je hadak ariso ejang atum labangso aphuthak kachesong penang an ardi dinglo. Laso kachesong along tame choche junje kachesong chesongponlo. Laso kachesong abang ahokpet ove kimi atum aphan law ahin mate education ahin lapen thekser thekser nangji pu kaprek kaprek akethedung asai aphan ketokpon labangso a-NET aphuthak student atum ketok pen puthot akethe kethe angdeng kedongji aphan so aphan chesik longvaiphit tame laso paper abang ke ke-leak det mate kapachethang det ajoine penang an a-student atum abang ke methang akai kepa-loss lo, ke kithi aphai ta dolo. Lasi laso kithi aphai mate labangso ke-loss akai abang ahem hemtun lapen laso education system abang ove kimi atum akanhok thetan pu mathadamsi itum man kedo Sonam Wangchuk tame methang adim pensi osi laso student lapen youth atum kachesong along klam along dunsi lapu kali ove kimi atum akai lapen education abang pangtang nangji, itum akhei lapen itum adet along tame kethek kere do-o nanglang pu kamatha pensi alangli tame choche junje kachesong ladak dodunlo. Aphi tame itum central government atum tame kachechak phrong, alangtum a-demand, alangtum akehang ason papleng dunji kali, chechakdun phrong pensi thangnat ta asi chepadun hundai mangve. Si pini arni an abang ke nelitum tame alangtum aphan adim along aklong along abang ke nelitum dun thekthe tema, sitame nelitum ase mate nelitum labangso alo pensi alanglitum aphan pajirdunlo, je alanglitum akachesong along nelitum abang ke pura support dunlo, lapen alanglitum kake along tame nelitum lamthe pen tame nelitum arjapdunji, lapen Karbi Anglong arat aphan isi chiningriji, nelitum abang ke ini ke lake kadokave itum matha tahai, bang adim pen bang along kachesong iphan nangtangte pu tahai sal hala bang kali dia nangji. Education ke itum ke nohok ta dolo lake, hem atikup along pen mate education abang ke dolo. Mo penap ke nangli hem neli hem osomar ta halaso angdeng along exam ketok nangkok do tahai. Mo pini ke itum Karbi Anglong alongri riso ejang atum halaso angdeng along exam ketokdun dokok tahai. Tangte halaso ahut ke nangchesong pidundedet pen itum kosonlo ning doji. Lasi emethang pen chemathasi, laso kachesong aphuthak along abang ke pachun nangji pusi itum ledunde pu tame arnam arni pen chenglok isi abang itum chepadodun pen alanglitum aphan support dun nangji lapen arjap unthip nangji pusi nelitum ahin pen ke kadokave arat aphan tame nelitum abang chiningripon. Karbi Anglong Women Justice Forum, Khatkhati Lahorijan area-ৰ পৰা মই office secretary হয়। আজি আমি যোনটো মেমৰেণ্ডাম ইয়াতে DC অফিচত আহি পিনে আমি মেমৰেণ্ডামটো দিছোঁ, গোটেই ছ'চিয়েল মিডিয়া কেইটা জানে এইটো আমি মেমৰেণ্ডামটো কেলে দিছে। এইটো মেমৰেণ্ডামটো কেলে দিছে মানে আমি, ক'ব পাৰে মানুহকেইটা যে আমাৰ যোনটো ছাৰ, সোণাম ৱাংচুকটো আমাৰ মানুহ নহয়, হ'লেও সি আমাৰ কাৰণে, আমাৰ জেনেৰেশ্যন কাৰণে, আমাৰ ইণ্ডিয়া, আমাৰ আছাম, কাৰ্বি আংলং চব ইয়াৰ পৰা নীট এক্সাম দি আছে, যোনটো লিক হৈ আছে, বাৰে বাৰ লিক হৈ আছে। সেইটো লিকৰ কথা পৰা আহি ইয়াতে প্ৰটেষ্ট কৰিছে। আজি, জুন 28ৰ পৰা আজি, জুলাই 17 হৈ গ'ল, 20 ডেজ হৈ গ'ল, খোৱা নাই, পানী খোৱা নাই, ভাত খোৱা নাই, সি মৰিবলৈ হৈ আছে। আমাৰ সি একজন ডাঙৰ এক্টিভিষ্ট আছে, সি মানে ক্লাইমেট এক্টিভিষ্ট আছে। তাৰ কাৰণে আমি কেনেকা তাক মানে ইয়াত আহি পিনে আমাৰ কাৰণে ইমান ফাইট কৰি আছে, আমাৰ জেনেৰেশ্যন কাৰণে, জেন জি কাৰণে ফাইট কৰি আছে, যে সেইটো বস্তুটো যোনটো নীটত লিক হৈ আছে, যোন নীটত পোৱা নাই আৰু পাবলৈ আছিলে, সিহঁতে মানে পোৱা কেইটাৰ কাৰণেও যোনটো কাৰাপশ্যন হৈ আছে, ভিতৰ ভিতৰে কাৰাপশ্যন হৈ পিনে মানে নামটো নাহে, তাহাঁতে ছুচাইড হৈ আছে বাচ্চাকেইটা। এইটো কাৰণে আমাৰ যোনটো আমি উঠি আছে, যোনটো আমাৰ পুৰুষ, যোনটো উঠি আছে আমাৰ বাচ্চাকেইটা এতিয়া নাই, হ'লেও কাৰ্বি আংলং পৰা এতিয়া গৈ আছে, আছামৰ পৰা গৈ আছে মানুহকেইটা, ল'ৰা ছোৱালীকেইটা চব উঠি আছে। সেই সিহঁতৰ মানে ভাল ফিউচাৰৰ কাৰণে আমাৰ, ডক্টৰ, সেইটো আমাৰ মিষ্টাৰ সোণাম ৱাংচুকটো মানে ফাইট কৰি আছে, তাই প্ৰটেষ্ট কৰি আছে, হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক হৈ আছে, সেইটো এতিয়া মৰিবলৈ হৈ আছে। এইটো কাৰণে আমাৰ জেনেৰেশ্যনৰ কাৰণে, আমাৰ ভালৰ কাৰণে চব উঠি আহক। আৰু আমাৰ মোদী জি, আমাৰ PM আৰু আমাৰ আছামৰ CM আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং CEM ছাৰহঁতৰ কাৰণেও মই অনুৰোধ জনাইছো যে সেইটো যোনটো আমাৰ ছাৰে তাত হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক চলি আছে, সেইটো হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইকটো ষ্টপ কৰি মানে পিচফুলি তাক মানে এইটো চলিউশ্যনটো এইটো মানে তাতে একটা ডিচিশ্যন লৈ পিনে, ডিচিশ্যন ল'ম বুলি হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইকটো ষ্টপ কৰি দিয়ক, আমি ডিচিশ্যনটো ল'ম, ভালকে ল'ম বুলি কৰিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছো। Diphu Revenue Circle keparlopon Diphu Rongkhelan Rongchitim along Furmark akhulat Suresh Agarwal, Rup Narayan Agarwal lapen ke Kailash Agarwal atum pen kimrang ponlo. Lapen ke lahai kepik achisu atum abangke longle patta sami pipedet nangji lapen ingthanvet nangji pu pen ajok pensi KUYA, KHDRC lapen ke kaprek prek hemphang asong atum sami ahiring tangkring pen chesong pensi longle patta ingthanvek nangji pusi sodak pen kehang pado ponlo. Hamphang asong atum pen kehang pon ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sami labangso patta longle abangke lahai kepik achisu atum aphan ingthan pon-etlo. Lasi labangso longle patta sami lahai kepik achisu atum aphan kangthan pon-et apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen aphan dak kephan nangkok pen itum chu kedamtang 2023 along pen nelitum Foodmark atum aphan laso adim hem pakim longri pu nelitum hosut pen tame chesonglo lapen chesonglo lapen chesong chesong laso aphi nelitum lo pilo, lo kepi pen keklem abangke ningkan isi aphi si ilitum klemrong. Lasi laso patta ateng pulote, itum patta ateng ne non puripo Suresh Agarwal, apatta number 264, lapen number 2, Rup Narayan, patta number 605, Kailash Agarwal, patta number 606, lasi atum, laso Foodmark along atum korte bang kethom si patta kuridet. Lasi, laso aphan itum hosut tame cancel nang pu nelitum chesongbomlo. Laso inut banghini atum nang pu nelitum aphan poisa cho-endet pu ahok, lasi pini ahokpet nelitum chepaklangkle pu apotlo sami hosut nelitum aphan poisa cho-endet pu ajoine si pini ethe thini vet tame rat along chepaklang nangkok lasi apatta abang cancel lo pusi pu lahenlo order abangke hosut ARO do ke Pinchong Kro hosut order abang 13/03/2024. Lasi arnisi nelitum chedamlo cancel ma cancel se ma pu. O cancel lo pusi nelitum aphan nangthan. Lasi laso aphuthak ke nelitum dele pachun pule ne kipuji ke kali. Belek belek atum tame so apot klem tahai mene si klem rapet atum aphan ta nelitum choro lo halatum ta keklem lasi nelitum det un-e pu laso apotsi pini nelitum media along vanglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan tame choro lo lapen Land in charge EM akehai Amarsing Tisso alangli non ta MP lapen EM lang alangtum High Committee along Executive Committee pen chepapasi laso apor ka-cancel lasi kevangji arni tame alanglitum rat akemang along lapen rat akachetu along alanglitum ta chekroidun pu isi angthek chepaklang apot kurvangthu pajirlo Karbi Anglong Autonomous Council team do-an atum aphanta. Rongkhelan Rongjitim along footmark akhulat abangke longle patta ke ingthan ponpetlo. Bonta labangso khulat abangke non an sitame kimrang pondetlo. Lasi labangso longle patta sitame kangthanpet lapen kipipedet tangdet abangke labangso khulat sitame paru ponvek nangpo pusi KSDRC hamphang asong atum pen choningri pado ponthu. Ka isi abangke ining kangsamse dolang, laso ahem abang illegally latum parjap tanlo, lasi dokan tame immediately latum aphan pa-close nangpo, lasi ahem abang eviction det nangpo pusi nelitum song ahin pen choningrilo. Ako nelitum halaso kemang ta foundation keparjap ahut pen ta laso eviction nangji pusi kehang, lasi non ta patta abang ingthanlo, la kechoro parpiklo, ahem abang parjap tan, labang ingdeng si ning oi dolang, laso ahem abang immediately paru nangpo pusi nelitum song ahin do-an pen choningrilo. Ingdeng 68 KASA Foundation Day lapen ke ingdeng 50 Hanjanglangso Sport Association Foundation Day arni pachetongdun pensi Hanjanglangso Sport Association atum pen patirpi ponsi kechengsi 7x7 Football Championship 2026 apharman kepathu pangcheng pon. Kechengsi arni alohi aman pen EM abarim mate KASA dun amei pu Jivan Chandra Pathak, KAPTA chunbang Songbe, HSA chunbang Amit Phura, Rapkon chunbang Rupsing Rongpi, pachethak chunbang Bisnu Lekthe lapen ke kaprek kaprek man pen kedo kethe keding atum ta chetongdun. Kechengsi 7x7 Football Championship along team 18 atum pensi pathu ponpo. Lapen ke kevangji Jakhong niphai 19 arni abangke angdung kiti sitame pathu ponpo. Angdung kiti pathu pon along alohi sarpi aman pen EM Kadom Terangpi pen chenglok kaprek kaprek man pen kedo kethe keding ta chetongdunji pusi pachini pon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Langhin MAC constituency keparlo pon Jaipong Selawor arat atum pen pherangke amei kangni pon. Rong rup along sitame pachingthur ponji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi TVDC sitame pachun ponlo. Lapen kedamtang Vosik niphai 23 arni TVDC chairperson atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum kehok lo sitame pajir ponlo. Laso along Langhin MAC constituency keparlo pon Jaipong Selawor havar arat aphan sitame TVDC chairperson kehok lo sitame pi pajir ponlo. Labangso kehok alo kepajir pon thek apot Jaipong Selawor havar arat atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Bili Mohon Khaklari, VDC Chairman Kiron Tokbi atum aphan kachoro pajir pon. TVDC along labangso kangvai pon alamthe aphuthak apot. Lasi kisuman atum penang an atum dolo, laso along kachejokdunji lapen laso arpu kachothidunji apot atum penang an do. Si non laso ateng pen pulo tangte direct alam alanglitum aphan jongdam klok si kemelo, alangli Premson Ingti. Laso abang alangli lapuson mathathedet nangji apotlo. Athema la non kangvai tang an labangso dak Langhin constituency angkang arlo kedo-an non kangvai tang an abangphu labangso TVDC along abangke lake authorize abang alanglitum isi kejong pon ateng. Langdam pulo tangte alanglitum non Premson Ingti tahong puke alanglitum lahai lapuson alanglitum kemathadunji apor kalilang. Si alanglitum laso kejongdun pen labangso arpu ateng alanglitum kelongdun nangji puke alanglitum aron ave. Athema authorized committee abang angsong pen ilitum kachinghon nei a CEM sir Dr. Tuliram Ronghang lapen alanglitum ladak chingvai chingsai pen ilitum ladak mesen abangphu alanglitum nang-ingvai pilo, lahenlo. Ilitum kadokave sitame kekroidun nangji lapen kachinidun nangji lapen ining athir kachibidun nangji abangke lahenlo. Lasi kadokave labangso along lam kejokdun pu abangke labangke chokchedetji. Lasi kadokave aphan sitame labangso media pen neli ahin pen isi kepachini pon kangtung abangke lalo, non abangphu kangvai tang an abangke chedondunpet si keme lapen ladak non ilitum along pini arni lapuson ilitum along labangson abangphu nangkangvaipi lake ilitum kachoro par si kenangji. Alangli sir, CEM sir Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak ilitum local EM Bili Mohon Khaklari sir lapen ilitum along kachinghon nei jo padap ilitum along akengpak nangkachibi lake alangli Langhin VDC chairman sir Kiron Tokbi. Si alanglitum aphan choro vek nangji, alanglitum lapuson ilitum aphan akimi atovar nangkepek pon thek lapen lapuson arpu nangkejong pon thek abangke. Tourism asaikam lapen ke fishery asaikam atum pen chepatirpi pon along abarim KNLF, KSA, KNCA lapen KRA atum cherap chetudun pensi fishery cum tourism aputhak cheroktok ajai mek kedeng pon. Meipu Sujit Timung pen kachepahemphu pon amei along alohi sarpo, alohi aman pen EM Ritesh Enghi, EM Madhuram Lekthe, MAC Pabitra Rongpi, Chokihola Police Stations along President Ilison Timung, Chokihola OC R Pegu, Nilip Education Board a Chairman George Rongpi, Chokihola Town Committee a Chairman Vinson Ronghang, rat asai klembangphu James Phangcho, Bijoy Bey, Jiren Ingti, Mirjeng Rongpi lapen ke KLNLF pen P Dili, Songja Timung, KSA pen Justin Rongpi lapen KCS pen Sujit Timung, Jonathan Teron, KRA pen Ras Teron atum chetongdun. Kalani mate Phonglongpi aroi along pen semi quintal isi ra lin 50 susi a-ok su semi jokpon. Prapjin pen Nilip angkang along semi tourism asai kam pen kaprek kaprek kachingthur asai amu keklemponji aphan EM Ritesh Enghi pen semi lamchak chipipon. Along ok kelo, laso program aphuthak abang ke nelitum ta non het jong ta melo, chingvai chingsailo, lasi pini ilitum abang kopi apotsi dak laso alangroi along itum nokjok nangkok, lasi ilitum laso alangroi ke Nilip arat atum ta chinghonpik chenam, lasi komane abangphu jongsi aron re pen ok kiri aning kehang, lason jongsi keklem abangphu dolo pute Nilip arat atum ke kroikre, lapen Nilip arat atum ke compromise ri. Laso alam abang ke pini dak singlang ka. Lasi pini laso alangroi ke anuttin abangphu ta melo, alanglitum abang ke chinghon chenam. Lasi pini sita melo, nelitum aphan adon adon ok nangpinangne sita melo, dak langroi along le ok nangjok pini. Lasi alanglitum pen chingvai chingsai along pen nelitum tourism department pen nelitum keklem ining kehang. Athema nelitum abang ke Karbi itum abang ke traditional la fishing ta do, ilitum ok kipru ta do, lasi menang Kaziranga along damlo pulote laso alangroi aphuthak ta melo, neliphan ta menang dak hotel atum sita melo lapen tour operator atum melo neliphan nang arju. Lasi ilitum adak abang ke, Nilip ahavar abang ke a potential tourism, a potential abang dopik lapen tourist atum ta aning hang dopik. Lasi non ilitum dak pu Deithor pen Rongbonghat an atovar jongsi ketanglo pulote, nelitum hadak menang an tour operator atum pen chingkide, Nilip ahavar along tourist kevan pen lapen dak arong arat atum aphan ilitum village tourism lapen eco tourism aphuthak ilitum dak Nilip ahavar atum aphan, lasi alanglitum ta klemkledet pen lasi dak ilitum laso amei along kachetong an atum aphan alanglitum nangchetong, alanglitum aphan kereng avar size ta melo, atovar ta melo, ilitum than ponlonglo lapen japon. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.